hathai bai, twima twisa bahai, hapung hathai bai, twima twisa bahai. Bwswk se naithok chini Tripura ha, bwswk se tongthok chini Tripura ha, hapung hathai bai, twima twisa bahai, hapung hathai bai, twima twisa bahai. Bwswk se naithok chini Tripura ha, bwswk se tongthok chini Tripura ha. Hapung hathai bai, twima twisa bahai, hapung hathai bai, twima twisa bahai. Khowai Chamba Hor ni Aidampur hinjago, mo thai khe ko tang tubu tola, khe mo mwtai ni mung khe Boirop bai Boirop Devi. Oro sal bwswk khai mela khaijak oro? Saltham romwi mela songchajakha, tini simi mela arombo. Hingke mo proti bosor no je tini hai salo ulo bo mela khlaijaknai. Proti bisi brum khaijaknai mwtai? Omo bisi brum brum no obo mela khlaijagwi thangnai. Je Amabusi je din hai jorao omo hai o mela khlai thangnai. Twini asing yoi, twima muyo yoi. Twini asing yoi, aloi twima muyo yoi, twima muyo yoi. Twini asing yoi, twima muyo yoi. Twini asing yoi, aloi twima muyo yoi, twima muyo yoi. Tamnai suknai gote nai ma mamla kerasi, mamla kerasi, mamla kerasi, aloi mamla kerasi. Jimbo adi kormo mano khosa laruna, khosa laruna. Bua adi wapai mano dungsi chuklai hina, dungsi chuklai hina. Hathai ni de, harong ni de. Naiso nuso kongsa soye matong jami ang. Naiso nuso kongsa soye matong jami ang. Kormo yaloi ma, kormo puilang ma. Kormo yaloi ma, nule kormo puilang ma. Hathai ni de, harong ni de. Naiso nuso kongsa soye matong jami ang. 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 Bektigoto help khaina nainai. Obo se kok. Jotono hambai. Aboni bisingo tini to chini party ni leader rok tongo ani logi. Ei leader rok tongo tei party ni borok kwbangma phaikha. Borok bo oro baksa jotono kasai nai thangkha. Hwnkhe ang simi se pura kasui manliya. Jehetu joto borok naikha kasaui. Hwnkhe obono, oboni bagwino ang oroni porichalok. Ang bokno chongnai, agami bisio jekhe kaisa committee khaui o lamno bahai khai bo lama twi khai borok kasai man, obo chwng chesta khailainai, obo se kok. MDC eba Ano, ang oro khna phaikha, ano bo ring khaikha, chini EM health, thik bo phainai telephone ano khaimani a somoi khe ang hachapni ongkhorwi lenai tongphuru bini miss call nukha, sombhabona tongo je chini EM health nichoi phainai. Je tini oro mwtaio phaio, mwtaio buk bogo. Obono sobche kwthar hinwi borok bo bwkhao chongwi yagwi phaimani ba. Borokno belai khakchangma ma yapharo tangwi hin, usuk kuchukno kasai teisa kiphilwi tao para thana hinkhai onek porishrom nango. abo simahin porishrom. Ang borokno belai belai hambai yapharwi ani kokno oro mwthangkha. Mai chaya phungo phaimani. Kasai manliya. Ekdom kasatwi kasatwi ekdom. Ya, khaima pa. Haiya, abo chwng engineer rohorwi abo estimate khairi nagrano. Erpore hinkhe dorkar nangkha ani ayang teibo ang. Abo khai nini bai ani bai down image bai khe chwng dagalai khangkhe. Hani, ang yang khe ta mai khop khop jata khai nogo sok ma gra. Himna ba ang sai. Ang maliya, ekbare. Hapongo twi haichuma huk chaphuru hapongo twi achai riwi twi pekhok riwi oro huk charimani kok. Kerong kothoma kolokma jono Maharaj sai khwnarikha. Aboni yagulo chwngno o thangnai talo phaiwi ano ringhorkha, nwng oro phaiwi manjak phaidi. Oro twi brum mwtai kaisa mankha hinwi loge logeno ang khwnamani loge logeno phaikha, naibo thangkha. Aphuru phaiwi buphang bwsarok kailangkha, o gudal bai harok tanlangkha. Tini haino hai miya san jajrao Maharaj taisa ano phone khaiphirkha. Ama bisini kaisa mela choli tongo, mwtai rijaknai. Nwng phai mankhe ba khub belai kheno chanai. Tai chini oroni MDC borom gwnang takhuk okra chini Ananto Debbarma sir bobo phainai hinwi sao. Hinkhe ano bo kisa phai manjak phaidi. Hinkhe aboni bagwino Maharajani chini Gurudevni kok khwnamani loge logeno ang sakha ang phainai Gurudev. Hinkhe phungni simini chwng phainani chatiyokmani. Hinkhe watwi pamtwi ba lamao kisa lelaikha. Hinkhe chwng tabuk kasawi tong, kintu ani tongthokmani kok hinkhe ani 11 Maharani Teliamura amchaini kwbangma lukurok phaibaio, bhoktorok phaibaio, o tongthar twinirok phaibaio hinwi khwnakha. Kanmung chumung kanlaiwi naithothok khe rignai risa, yang rang bwtangrok kanlai phaibaijao. Hinkhe omo hai khe khatung khaja khe phai tongphaibainairok borokni ekmatro no osubida hinkhe lama hamya. Aphuru no ang Gurudevno kok rwi thangmani chwng o lamano bahai khe swnam man. Chini ADC ni kwtal haphang chwng chaitiyoknai. Oro kaisa rural ekta tourism khainani hatai kuchugo mwtai ataino twiwi rural tourism khainani abo kaisa chaitiyoknai. Hinkhe chini yang amchai tongnairok bo haino baniyat khainani, ako khainani, mwtai khulumnani bo haino phainairokno borok dukhu kosto khe thang laisok khaimani, twi painani, chamung painani, abo twi rok sep sap manai, lama kaham wngkhe gari phainai, abo twi khainani chwng taisingo chini MDC bo sakha, o phai chwng oboisoi phainai bisini bisingo chwng khainani chaitiyoknai.